Tui kahama renglaya ti prasarok bisik tham rombui jengjal enggi tongmani mangpli kesai phaika chini mangpli bo 26 Asrambari Bidansabha achukthaiनि bisingo khobjak Sikaribari Panchayatni bisingo klainai Aidangkhor kamini lukurok o kamio tongo khongchi nukhongni tiprasa nukhongni tongthai phiaba bisik tham romui tui kahama renglaya lukurok tabuk amang chimang jungjal chalayei jengjal achailayei belaino kostote birmanni bisingtei tui kaham sallayei birman nanglaijak tabuk o amchaini lukurok Panchayatni bwkhaktei kaisa kol kairimabo talsasi tonglanglia o kolbo tuima nenglalia tui kahama nenglalia lukurok tabuk o kolnobo thik khairilaia gwbangma jora wngwi thangka o kolnobo thik khairilaia kheto kanani kuwa hai khurja kaisa hakorni tuima nenglayei belaino kha khamlaijak khayakaba jolilaijak tabuk o amchaini lukurok o kolni plate slamnani rang phaimanchi Panchayatni adong khayakaba panchayat naikoloi tongnai tui pramathani adong rok rang chalayei tabuk achuk laijak khinei sawai khnarika o takhuk oboni logi logi bo haste hapang naikol tongnai BJP tei IPF ni bwkhago sanmung narokha dakte khe chungno kaham tui khaninani wngthu chungno bo naharnani wngthu chungbo o hasteni lukuno abon bagui chungno bo dakte kaham tui khaninani wngthu hayakaba chini sanmungno dakte subungnani wngthu hinui sanmung narokha amchaini no khoroksa siklano khobui amchaini no khoroksa chakra jugbo iko kaisa reman karon hole mose tuini bagoino amne songno maringkha tini abo kaisa hangkai tuini onek somosya tui kurui tui manungya kol kaisa kairikha panchayat rok abo bongya kol ni plate ni rang uthoksai paibekha o kol no apni songnuk khona musuk tui nungtho hin nungma haikai ikorok kuwa chungkhuri obaken manungo tino jaga kunu kaisa subidar pan tuini kunu ungko kurui abona apni songnang konya nayo tino oro jahate bo kaisa tui mene tui phano ungnani bagui je norong mo usuk tui hamyawo je nunglai tongmani busuk bisirok nglai tongkhona prai iko 3 বছর ধরিয়া chung aba kemang tui nunglai tongo kol kairi khaborok 1 mas pam tonglia panchayat kol kaisa kairi mane aboni plate bo ungya plate ni rangmo uthoksai pebe khaborok no o kol kai maka busuk bisirok na kol kai mane prai ko 2 বছরক মতন tongo 2 বছর kana 1 mas pam tui ma nungya kol ni phiar norok je omohai je yagolo je jengjal ngui tongmani je tui ma nungya he kaba kol bo hamya plate dok snam jagya abono tuile kebo oro member chairman jener phara phakya phai nai phikya kebo da nai phikya kebo nai phya ko kebo kunu kok thaisa pan sapai men re kebo sapai ya norong tuini bagui bo kebo kok thai pan sapai nei kre norong poribar koi poribar tong tino oro prai motamoti poribar khaito 10-15 poribar tongo 10-15 poribar gai mo thaini mo jagani bung mo kamini bung khaita mo Sikaribari panchayat khai panchayat Sikaribari ngenung tabu hastewo je hapang je IPF ti BJP je hapang khlai tongnai rong no tam konya musung ni chini bisingte angnong bisingte konya musung chini morong no dahate tui rokman nungani kaham kurung khlaioi tung one haksa longni tui 1/2 kilometer ayang na rongni tui khoge manungo borok tuno dahate tui rok kya subida ke nan bagang khoijo ngete kaisa kok je o nung kol snamboi je plate dok phaiei aborok snamboi ta snam jagya aborok uthogoi rangsai khika aborok khai saborok ko enen tifra mothani borok saida man bumung khacha sungman sugya borong ni tabo je panchayat to samung khane borok traffic to ni orang rok chaja no tabo tifra motha borok no koda koi kha no mo haikai khai ngya mo haikai ngya sogya nei no ta kai khai phai dirok nei kunu koira koi kha ang borong no sabai kya gotam sabru yagolo borok yagolo sawaboni kolpet order kurui omok kurui hini sau tini tamni jungjal tongni ni khawa lokorok na kya srai sai khana bidi bobo borok guri chu te ti khongnai bukurui mami khongnai bukuri ang no ti khongnai ang nong konai tui khongnani ko kachal timbui maya lengte khemang no ori bo hamya o puwa ni ti no ang busung nong tongna nong puwa tui hamya no bun kuwa rong ni manayo
kumpulkan kuani manunggu thangmaya purka ang asakai kosto khai tongmani joto nang nugu lukurogbo abo se kote kichapano te kaham nang dihniya iko mo hai ke ngoma ta tukuna te kuroi nungna te kuroi belai jengjal burabu masa osol abuno buti khogoi tukurina nango somoyo te khana nango nogo te kuri rong ngoi chu kumpulka kablai ma tongo kini tui rong bagai belai haksal otak nainani belai hasal kuno tui rok man thagya tarawa nungani rok obahai man thagya tukuna rong kai koro rok pano tukui man hai pano tui nang kai nung asuk sitran nung mai hasalo bunyi supply rok ma thango kumpul kai sal habo horong phayo tui mambu ya gola buk sakil phaya otum noni o kamingo je mo hai obostang tongmani je jungjalok klai tongmani kebo da phai nei phika ke bo phai nei phaya manai jung oti ke mang no tong lai ma tong kha sabun nei pinai ngen nong tabul lukurong tam sana musong abuno lukurong nang ko jawo tum simi pano khanja to noi norong no suba phai tu tui simi pana no suba da si tong no nanani sini mungkai nin bumung kia sakari bumung an bumung kai biroja mo kamini kai kamin kai sikari bari